Ini kucingku namanya Aboy. Ini ya cakaran. Ini tidak cakaran, tapi ini kalau digigit gini. Ini Axel, ini Manda, yang satu lagi Eca. Ini kucingku. Ini menyakar. Udah. Ini dia lagi tidur. Matanya dibuka. Terus kata deh alisnya ya. Ini burungnya nih, Udah. Gimana caranya? Ini HP ku kentang. HP ku kentangnya.